Si piensas que solo los leones dominan el mundo animal, espera a ver a estos 5 titanes de Asia. 1. Tigre de Bengala. Con hasta 300 kilogramos de puro músculo y una mordida que supera los 1000 psi, este felino es el rey indiscutible de las selvas asiáticas. 2. Elefante asiático. Puede derribar árboles enteros, levantar más de 500 kilogramos con su trompa y recorrer kilómetros dominando su territorio. 3. Oso panda gigante. Aunque parece tierno, posee mandíbulas capaces de romper bambú como si fueran palillos y defenderse ferozmente si es necesario. 4. Pitón reticulada. La serpiente más larga del mundo. Se enrolla alrededor de su presa y la asfixia con una fuerza descomunal antes de tragarla entera. 5. Águila real. Con garras que pueden aplastar un cráneo y una vista 8 veces más potente que la humana, domina los cielos de Asia como una auténtica cazadora.